Jadi mula tema dia mata nomor 2 di bata nakinung macalo pamas-masun pardonga sarpeon anak do paromen nami marhitin aposona bison anakku do to paromen nami nunga masuk kita tuinganan ima prestan apalagi kion asa pasatun nama tuh muna para buah bir para buah siribur-ribur para buah si todi asa pirma poki bahul-bahul pacalongan pirma todi muna jul-jul nang persamotan alani suhut nami bama per buah piri tu anak tado parometa batu paromain ya, horas sama tulu hali. Horas sama tulu hali. Horas. Nah, beta mau sih tuh tempat tamu sih.